Хаарбах дьиэлэртэн көһөрүү программа үлэтэ салҕанар. Муома улууһун Соболоох бөһүөлэгэр икки этээстээх аҕыс квартиралаах дьиэ үлэҕэ киирэн олохтоохтор үөрүүлэрэ үгүс. Саҥа дьиэ малаһыныгар Мира Старкова ыалдьыттаата. Улууска дьиэни тутарга чугаһынан да, ырааҕынан тутуу маһа суоҕун кэриэтэ. Бу күннэргэ улуус кииниттэн ураты Соболоох нэһилиэгэр аныгы технологиянан тутуллубут саҥа дьиэ аһыллыыта буолла. Бөһүөлэктэн тэйиччи сытар дьиэлэр ититии ситимигэр холбоноро сатаммакка, өр сылларга оһоҕунан оттунан олорбут, сааһыра барбыт дьон күлүүстэри тутан үөрүүлэрэ муҥура суох. Биһиэхэ Соболооххо бүгүн бу икки этээстээх аҕыс квартира киирдэ. Онно биһи бу ол квартираттан биир квартираны бу биһиэхэ биэрдилэр. Кырдьаҕас дьоҥҥо улахан өйөбүл оһоҕунан оттуллар дьиэҕэ холобура биһи кырдьаҕас дьоннор кыайан олорбоппутун учуоттаан биһи условиябытын тупсаран бу дьиэ биэрбиттэригэр биһи улаханнык махтанабыт туох баар салалтаҕа туттарбыт уонна туппут тутуу үлэһиттэригэр барыларыгар улахан махтал. Хаарбах дьиэттэн көһөрүү программата салгыы үлэлиир. Эһиил Соболооххо толору хааччыллыылаах түөрт квартиралаах дьиэ киирээри турар. Атын да нэһилиэктэргэ тутуу барар. Бу барыта улуус салалтата дойдуга ыытыллар хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программатын олоххо күүскэ киллэрэргэ дьулуһарын көрөбүт. Мира Старкова, Павел Ефимов, Саха телевидениета, Муома.